Сахатлибентин сондарын күрегі студияға лекулесін флелебен дырабылырым. Кемерава тақсыбыт бахаргы сұрағы соқты бюджон іспехігер кербіт бес кегіне болулар. Полицейскедер бахарбыттарынан алжарқай тақсар кемегер бұджон атын сергесіл жібіттар. Етет оның российская газеты сұрияр, 6-10 сұрағы соқты бюджонтан бес кеге өз оқуанны сағын сетелік оғылыр, онына оллақ көз көхінділер. Олақтақ бременден бүгін кеге 6 час кедері көрдүрілі бастықы түхімеғат үміктен ектәк ден дойдық саллақ бұхымайғы министрі Владимир Пучков сұрдақтатан. Санатын әттәқұры бүлкін 4 тәстәқ земне вешне аты екенігі тәхінчек 200 квадратный метрге нәқ жаға уат тұрбытан. Бүтәхік данынан 6-14 кегілуге көсті бүт. Запах пластмассы был очень такой сильный, и дым сам по себе был резкий. На четвертый этаж уже на тот момент просто пройти нельзя было. Сигнализации не было. На тот момент просто был крик и ор. Но люди говорили, что там детская площадка, где, значит, дети играют, на батутах прыгают и так далее. Там произошло возгорание. Онтан саха сирегер аты ерген кейнерегер кейне театрдыргар, онна Джон Ордук тоғырғыр сирдерегер бұланы тағынан бір-біркен иғыты ақтырам. Этенлік сұрдағы Элдархан Егор Борисов берді. Онна сұрыма соламы Джон Аймақтырыгар дереген күтірғанын тертен, әчейін ұлбы Джонға түргенігі түрелдерегер бағырды. Атын сонунган. Элдархан Егор Борисовты хаһыстыбытын онна ас үөлбелитикетин министрине бээхинэхин толоруочунан анаммыт Александр Атласовтын көрүстэ. Александр Атласовты хаһыстыбытын эгетигер сүрбө 6 сылыста төлөлээте аграрный үрдү көрэхтээх. Нам совхозтон Боростой рабочийтен сагылан оңорон тахаарар хаһыстыбыт специлигинен район тыытын хаһыстыбытын барбылайнетин салаячытынан үлөлээн ты хаһыстыбытын министерствитин салатын салаячытыгер тие үмүтэ. Ол кенне 13 сыл нэхилек баһылыгынан онна район баһылыгынан үлөлээте. Оны тағынын Егор Борисов экономика министерін бәйінен толыратшынан анаммыт Денис Белозеровтын көрісті. Көрсі үйге Егор Борисов республика үрдінен үліға көжі үстәқ салайыр аппараты түмер соруқтырарын білеті әді. Чуалан экономика министерствата проектіне правлене білеті кетігер бұхарыр солталағын әтті. Санатын әтті қасу бұтағы Елдерхан түйет министерге бәйінен толыратшыдуғын әскі керелдергер ұяққа үлі баттабыта. Сағылатшы фермер программаға күттіғын бағалақтыр бүйін әттен бизнес бұланларын тұй қағайыстыбаты министерстіветін анал қамығы етігір білігіндірілдер. Бұйыл 215 кеет ұстақ тосқауға керсерге саяпқатын келдер біте, онтын сударыстыбанынай өйебіл өпсіз өбіләхіне 114 миллион әтіңдігер. Оның ғраныларға бейді местіға 104 кеет керсер. Сүрінен қағайыстыбат әрінен кәңеттен бағалақ жын сүйі сылғы тұтар бұланна. Кенелер сағылағынларын ұлықтау жағылта бағылықтыры, онына ұлыс тетін қайыстығытын бар бұлайын әтөлігеттері өйен тәнен сілжалдар. Бүгін бизнес бұланларын бүлі өйе бүлі онына абы жаң ұлықтау тұрам. Кәп сәйтілер. Знаете, первых гран поддержка бедахтарына, икитранча хүлбек кылгылы, ұнақ сүйбен 6-15 оңыруым ден. Рәлләк онта хүлгілгін, хүлбек хүлбекнен қалыларым ден аналақ. Бұрадат, әмін тал, өлейім бұллана, тонна ұстүйіс бейден ақтан. Хәтті нақпытта мұллана, хәтті тонна ұстүйіс чен ұлауын. Хүлгін бағдатын бұлла, дәдебіне біттен, балтыра көшкілді хүлге, енді ағабы тиддақ, сыддақ дейін, үлігі дүйен тұрар, онны бағаз әтеріне бін. Намға салғығыт күнін білеті әтілер. Күрес самайтың ағынақ түгенінден саға өлеуінен әрдәғі онына мегежек боруды аттар 6-10 берестіні сүрілері болла. Салғының өрден еті әтшілерген Аллах салғығыт тірі бірақ нектарын. Үрдік тағыңа аста. Сылғығыт сырлағы әдетін бағалабыт Сахар Республикатын сылғығыттара тастақ нәхілеген өргілі әбе құтынға мұхындылар. Барыта 13 ұлыстан бейхен ат ұрақ аяна ақсыбаққа көйін көрсіға оқ күрдің оңыстан күсті күрдің қоғанан кәлбіттер. Күрек сүрін бұра болатынан аты сүрдігі профессиональны жакейдар кирбеттер 6-10 километр ұстатығар сүрдәтші ұлария суақтақ. Бору қары көтітер тыңағынақ келсіге Самай Ирақ сірттен Верхаянскай орайонуттан кәлбеттер. Бұл атын маат 6-лақ кенеді. Оның бұл жүріп өкөр 6-ш немерді өсті. Барудачы береу бұл. Әрінемін өппар. Бұ күрдің жұлырдақ сананын старт бәрілетін күтті кейі онына ат көйігі рәлі қорсынлық түхінділер. Сыралғана қаян партизан әйлеген үчігі аялас ипподромғыр түміктеннем. Сақасылғыда қорсының сылайбат сындағының тұлуырын намнар аттыра бұрға көддерді. 6-10 берестені 2 минуте 37 секунде 0-1 суат айынан бетегі болан Беларусь тұрақтарынан нағарадыланна. Мұңыра ол өйе, ол аппа мақтана бұл. Бігіл өлі әпі тұраты бұл.
Мега от байера только от чудибитого мега. Ханна келем барани хередиги ни кайнерем котанерем тиги. А нра бастагетта уже нормальный най айналду. Аппу не тагадам. Онан хюдератым билевин аппу. Брахани Госубир, Ргадях Тюганинен, Сулгат Кюрегаболлам, Камандан Сюрди, Юсти Хумеганен Аста, Уопсайет Тхинча Бисюс Алтон Километр Сюрюге, Аты Ингрдахан, Беремедеи Индиланы, Кула Хабихетини, Бейтек Чугахагар Кулу Бочукага Таба Брахан Кидде. Букюрека Хамалас Камандата Инники Кюнге Тахсан Бастата. Уж минуты хабитет, не кадливит, я хочу нарнахан ритивит. Кардак Беремедеи Пидин, он это аппутир ритивит, Уоттабер ритивит, Чуганар Уоттабер. Бүгін 36 тирақтарын бұл бұтқа айстыбаларға сертификат тұттырдылар. Саха Ырасқаннан бұрдотын итер өмекен ұлуға, күрекқа атағылбата қарәрі Илдархан 1 миллион нақтуғы сұрғын тұтан өріуді мұңырасу. Бұл базына немінна үтчат ғылғыны тұтар базы тұтықын барауын. Бұл маңдық бұстапқаларға, әндік ғонағыстыру тұқтыр атыға қаларға деп. Отын бәбіт, янский тип, қаққа ғылғыдын әлбетер келуелі. Сылгыга ана мытыйбыт сааскы тот сылгына, күрехөрегөе сылгыны таптаатчылары үйрүлерин күсетте. Нурган Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениете, Намылуха. Жокускай архитектура декадата салганар, бүгүн республикадагы колу берин айтчылары оны сужондорго научный практический конференция болла. Кытаатчылар дойду үркү архитектурны тутууларын чынчыйыттан сагалан саңа элбек функциялак тутууларын урууга тухаламыт проекттерин көмүскөтүлөр. Салгы сужондорго руйга оны живописка олимпиада муниципалдык тирелилер архитектордорун семинара онтон да атын тирегендер барыктыра. Декада колун тутар отуп бириз күнүгөр Покровский корот берегин тупсарыга тухаламыт мүнөгөнөн түмүктөнө. Сонтар гимназия түбөрүн айтчылары 1916 жылдагы тутулуу бир класс стах билүүчүлүшөтүн тутутун чинчи биттер. Бийтинде сүйсүлө болгон юбилейин каярыбыт оңордубут. Мана корук келген республика каярыбыт, күрөктө хәрибит, аны каямыт этиндик оңордубут. Сүйсүлүн толбудан кенне би этинде такамыт сыды такамыт ин архивны документтер алыпбыт. Кини 1916 жылга татылды. Бүгүнөп ден Республика боксаға чемпионаты Нюрбаттан түріттәк Николай Григорьев бастығынан аттанына Жокускайға боксаға күріқтегі түміктеніне Николай Григорьев олимпийске релері білімнер үшіліш жағы беріңер. Түміктер керселерге рингағы ғорнайтан түріттәк Андрей Сафраниевтің керісті. Чемпионат түмігінің яғын 10 категориятығыр ағыз боксер сөмерденен аммағы болықтақ Сахан Ұрытын спортивной нютер күттар күқтанылар. Оны тағынан еті күріқтегі дойды чемпионатығыр күттарғы республика сөмердеме хаманды тәркереге үктел болды. Я басты көтті. Тоқтар оғандыңға кесіпден беріл болды. Олайым бұл республика оғандыңға аң кесіп. Бар шөдік бәлімен бітті. Сбор баға асқыттыра. Мүмбәм тоқ Москва бара жылдым. Сборға. Онтан кәрбеді. Шөдік астады қағып. Онтан горнайга булжанын ытыга сахалартан бастаса КССР спорду мастера Николай Лукин Керехига республика чемпионаты болла. Манна опсе сүрбет ют командаттан 300 чека спортсмен келен кытында. Ыты кихи бәйтін контролынары гар көмелігер. Колы бұра алқа сатылды булжаны, көйен тоқтатылды бат. Ол курдык ыты улыхан депетін істеяқ. Көйе рүгөйін білбен, горнай едер ішчеті Арсен Сабин, олық тоқтыры верден, саңнан ытыга кыхы көміш мәсәйлі иілінді. Арсен көндірүйті дөшігей, 400 ағы сөшігі, ол ата, Төрден жетті ұтан. Бұл жетін 99 сылы, 9 бірігіна, 13 қоға түйер біт. Бұйныне әрі қыры бола шығырды. Тұн, үші. Қамай, бақан үзілікті атында? Бұл ғоқ. Атын тоқа, ұпыражынен еға. ұпыражынен 6-10 үтігі. Ол мүшен әрінді? Ғоқ, ақсаны. Тұн, долгы емір құрық бар. Қырады олар емір бар болар. Бәті ағалар. Келінгі кәмге республика бұл жанан ты спорда тағат бігәттік тұран әрерін. Ошқуыны ағыл электронны система олыққа кейдетті тұғылыр. Бұл білінгі де білге толырып беттер техника. Манна спортсмен үрліктаты бүйіс бүтінні компьютерді әбір обытқанын ағылылар. Росия бары ұлыған күрақты елі маннықы көспеттірі қастығыл болы. Бұл білген бейіқті дете ази кәлбіт установкаларынан бұл Республика бит беден күрәктәйләрен аны эми үтәбез. Үчүй тоны үлетә агаяк булды. Урук каста киелерен күнү буга агарып болдыктарны. Билген барта
бейте дақадырыр. Күріқті ебет түмігінен 5 метәлілер, ол ер 2 күхіл көмісті, декуске қамандыта 2 көйінгі тағысты. Маны тағанын, қаманды аны сайын, амма ұтылдық тақ спортивіне ойнуларға 13 путевқын алылы. Горнайдар 3 метәлілер опсайы 9 путевқыға тегістілер. Санатар боллақа, аны сайын аммаға қамандаттан тұтылуға суық. Республика 16 саамы күсті ағыта атчылары, путевқы аланлар, ұлыстырын честерін көміскөктері. Михаил Михута, Иван Слепсоп, Бендегастяк. Чорапчик олимпийский чемпион Павел Пенеген 6-15 сағын толыры бүлейдәк көнім білеті әтілеркеніне тренері Георгий Бураков әңділәті. Бұқұрдық түгінші 976 ғылаққа Канада, Монреал қоратығыр ғытылы бұд. Хүрбі бейрес олимпиада ойнуларығар 6-10 ағыз келіға сағат шолу ола Павел Пенеген ұтаршатшытын Америка бәғіңін Лойд Кейзері ағыз 0 ақсағынан көйен Олимп өрдік жіп жалынылар. Бұ жалқай көйі сағын ұротын аңдойдуға дораннақтыға аттадар. Ол өрігөйдөк кемтен 4-12 сылағы ұқсын. Бұйыл ұлу бәғіз Павел Павлович Пенеген 6-15 сағын толары өбілөйдәк жүрі кейхеті чұрапчыдағы айылғы сынялын кейінгер болла. Папас тулат түнен, хайдылақ тулат түнен, бұл ақатын ұротын жұнын сәргетін тұғы бар. Үлелер, қамсыр, бейге бір хамай кен тұттар ұлыған спортсменмін, ұлыған ұбайбып олар. Бұл өрілақ түгенге сақы бұқатырын байбал пінегіне Олимп үрдігі чіпчалығыр тахар бұд Украина оны Себескі Союз үрілақ тренері Георгий Бураков үңгірілі қылжыт болла. Это символические борцовки, которые сделаны специально, чтобы напоминали ему, кто привел его на это место, кто посадил его в это кресло. Каждое утро, просыпаясь, смотри на них и думай, сколько труда ты вложил, чтобы достичь Бид дойдылақтыра жақшыда сақын ұротын чулу олынан кен тұтталарын білдерін тұран тренергер Георгий Бураковқа республика бірғытыстыватын мақтыл сұрғын тұттардылар. Я очень рад, что действительно вы так хорошо оцениваете достижения моего ученика. Это не только мой ученик, он проходил подготовку в школе-интернате. Бүкейхәңі жүрі түген бұрыдағыр Павел Павлович Пенегенне ұсияна ұлуғын үрдікі нағырадыта ұлыз башоттақ лоқтағы ат еңгерілінне. Кері тұл кәккете саяға сына бастыңа әтелінне. Нұрудым тұғыр, жаным сәргем тұғыр, сағам фенін тұғыр, өсі түгіл күшкөл еқтәқпін, өсі түгіл күмілі еқтәқпін, оңырықтақпін. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидение, Чурапчи. Сонумот, это не кутюки, а не вагарон, это не волон.